Bienvenida a su programa Orientación y Salud. Sandra. Gracias por la sintonía de cada semana. Estamos muy agradecidos porque ustedes nos permiten entrar a sus hogares cada semana que estamos aquí. Tenemos una invitada que a ustedes les va a encantar porque este tema, incluso me lo han preguntado, doctor, en consulta. Cuando los pacientes tienen este problema, no saben de dónde sale, entonces la doctora va a aclarar esas dudas. ¿A quién es que tenemos, doctora Aude? A la doctora Lewimar Poveda. Así es. Al nombre facilito, doctora. Bienvenida. Facilito el nombre. Bienvenida. Muchísimas gracias Qué por bueno la invitación. Que puede estar con nosotros hoy. Gracias. Doctora, para iniciar, queremos saber, ¿qué es el bruxismo? Bueno, el bruxismo podemos decir que es un trastorno o un hábito parafuncional que consiste en el apretamiento o el rechinamiento de los dientes. Puede ser de manera consciente o inconsciente, como se presenta la mayoría de las veces. Se dice que es un hábito parafuncional porque es una conducta repetitiva que no aporta algún beneficio al organismo. Ejemplos de hábitos parafuncionales, morderse las uñas, morderse los labios, morderse las mejillas y la succión digital, que es muy común en los niños. Esos son ejemplos de hábitos parafuncionales. Sí, doctora, y la succión digital es común en niños, pero hay adultos que lo hacen. Lo que pasa es que lo esconden mucho porque les da vergüenza. Sí, son hábitos que se van extendiendo a medida que va pasando el tiempo, ¿no? Si no se trata, pues llegan a la adultez con ese tipo de conductas. Pero ¿hay una causa en sí de la enfermedad? Del bruxismo, sí. Es una patología, vamos a decirlo, multifactorial. Hay un componente psicológico importante. Pacientes que están bajo estrés constante. Depende también la personalidad de cada individuo. Pacientes o personas, mejor dicho, que tienen una personalidad un poco agresiva o son personas hiperactivas, tienden a padecer de bruxismo. Sí, volvemos mucho en personas con ansiedad y también personas con mucho estrés. Sí. O sea, con muchas cosas por resolver muy rápido. Sí, incluso pacientes que toman medicamentos como antidepresivos presentan bruxismo. ¿Y cuáles son los tipos de bruxismo que existen, doctora? Existen varios tipos de bruxismo. Hay una clasificación. Está el bruxismo nocturno, que es el más común, el más frecuente, y el bruxismo diurno, que se presenta durante el día. Hay un bruxismo céntrico que consiste en el apretamiento de los dientes y la contracción muscular. Y un bruxismo excéntrico que consiste en deslizar los dientes, en rechinar, como se dice. Esos son los tipos de bruxismo. ¿Sabes que también hay personas que toman, pero quizás yo creo que ya sería como una costumbre, una maña, como dice el dominicano, cuando tiene dientes postizos, como de rechinarlos, y eso es bastante desagradable? Sí, sí. Un ejemplo de bruxismo céntrico, pacientes o personas que están muy concentradas en el trabajo, realizando alguna tarea, niños que están, por ejemplo, que pasan mucho tiempo jugando algún videojuego en el teléfono o en la tablet, que están muy concentrados. Se puede observar cómo están apretando los dientes y se ve la contracción muscular. Aparte de lo que usted mencionó, los síntomas que usted mencionó, que aprietan los dientes, ¿hay otros síntomas? Sí, por supuesto. A nivel clínico se puede observar a nivel bucal desgaste de los dientes, fractura de restauraciones de resina, fractura de prótesis, incluso radiográficamente se puede observar el espacio del ligamento, que es lo que sostiene las raíces de los dientes, ensanchado, ¿ok? Por esa fuerza excesiva. Hay un ensanchamiento del ligamento periodontal. Se puede observar también desgaste en el cuello de los dientes. Y si el bruxismo es muy agresivo, puede causar incluso muerte de la pulpa dental. Otro de los síntomas más frecuentes es la cefalea, dolor en esta zona, en lo que es el músculo temporal, y dolor en el área facial, que está representado por el músculo macetero.
Esos son los principales signos y síntomas, lo que podemos observar y lo que el paciente puede sentir. Doctora, pero entonces tiene que ser muy fuerte la mordida. Eso es lo que yo estaba pensando, que tiene que ser mucha para romper el fuerza. esmalte del diente. Sí, es que la oclusión, la mordida como tal, la oclusión de las personas va de 10 a 77 kilogramos. O sea, es una fuerza que va de 10 a 77 kilogramos. Es muchísimo. Sí, es fuerte porque tú morder a esa cantidad Sí. es bastante. Bueno, Sí, yo claro que imagino sí. Sobre todo pasa cuando las personas están durmiendo. Entonces tú no puedes controlar la fuerza de la mordida porque tú estás durmiendo. Por supuesto, sí, porque Entonces estás no es lo mismo que cuando estamos inconsciente. despiertos podemos controlar un poco la fuerza. Claro que sí, así es. Generalmente se da cuando estamos dormidos. O sea, la mayoría de los pacientes incluso no se dan cuenta. Amanecen con mucha fatiga en la mañana. Personas que dicen no estoy descansando, me levanto con dolor muscular, con dolor de cabeza, incluso hace muchísimo ruido ese rechinamiento de los dientes que puede despertar incluso a su pareja. O sea, se Wow. escucha muchísimo el rechinamiento dentario. Y no se despierta el paciente porque uno con cualquier cosa se despierta y como... Sí, bueno, es como los ronquidos. Ajá. O sea, hay pacientes que roncan muchísimo Se y no acostumbran a se eso, vamos a dan decir. cuenta, exacto. Se acostumbran a ello. Sí, sí, es un juntar- hábito parecido al ronquido, por así decirlo. Porque tú te imaginas que tu pareja no pueda dormir por el rechinar de tus dientes y tú te quedes igualito. Así es. No es fácil, no es fácil. Doctor, ¿y cómo se diagnostica el bruxismo? Bueno, mediante la historia clínica hay que realizar una anamnesis, que es la entrevista que se le realiza al paciente. Le preguntamos cuáles son los hábitos que el paciente realiza, si consume alcohol, si consume algún tipo de sustancia estimulante como cafeína, cigarrillos, refrescos, cuáles son las actividades diarias que realiza, de qué trabaja, si está presentando alguna situación familiar o personal. Es parte del diagnóstico. Aparte del examen clínico, obviamente, revisamos la cavidad bucal del paciente, si vemos que hay facetas de desgaste, si vemos esos dientes aplanados, es una manera de diagnosticar. Si vemos el cuello de los dientes desgastado, al palpar los músculos maceteros acá en esta zona, si sentimos que hay pequeñas bolitas y si al paciente le molesta, puede ser un indicio de bruxismo, igual que el músculo temporal. De esa manera podemos diagnosticar el bruxismo. Entonces, doctora, ¿por qué usted mencionó cafeína, ¿por qué haría una diferencia en las personas para padecer de bruxismo? Claro, se dice que sustancias estimulantes, cuando son consumidas a ciertas horas, no se recomienda que sea en horario de la tarde, mucho menos de la noche. Entonces, el paciente puede tomar su café regularmente, pero preferiblemente en horario de la mañana. No hacerlo después de cierta hora, después de las 5 o 6 de la tarde, disminuir el consumo de ese tipo de sustancias. Pero ese consumo tiene que ser diario. Sí. No porque un día uno se bebe un cafecito. Ah, no, por No, supuesto, porque- eso no porque afecta. hay que agarrarlo, porque después la gente va a querer no querer beber No, su no, no, eso Doctora, no afecta. Porque me su imagino que será cafecito de vez en todo- cuando. Claro. Será Es como uso la- muy frecuente y también en cantidad, porque imagínate, si bebe café varias veces al día Sí. y el último se lo toma a las 10 de la noche y se acuesta como a las 11. Claro, sí, va a estar, Va. su sistema nervioso va a estar hiperactivo. Imperativo. Ok. Y me imagino que pasa igual también con los refrescos, algunos tipos de refrescos de cola también. Así Sí, porque tiene la es. cafeína. Claro, sí, la mayoría estamos de trabajando esas, casi sí, con la lo mismo, mayoría de las bebidas con lo mismo. ahora contienen un grado de cafeína, azúcares, entonces eso influye. ¿Usted habló de medicamentos para la depresión o es que tiene que ver con eso? Sí, Ahorita, me sí, habló. sí, dice, hay estudios Bueno. que dicen que medicamentos antidepresivos inducen al bruxismo. Pacientes que tienen Parkinson, pacientes que sufren de ansiedad, que están medicados, son propensos a sufrir de esta sufrir. patología. Ok.
¿Hay alguna, vamos a decir, tratamiento para curarlo? O sea, El podemos... bruxismo para tratar el... Ujú. Sí, hay muchísimos tratamientos y recomendaciones que se le hace a los pacientes. Una de las recomendaciones es cambiar los hábitos. Antes de dormir, tratar de por lo menos 1 hora dejar el uso de dispositivos electrónicos, evitar el consumo de sustancias como el café, refrescos, hacer actividades relajantes, yoga, ejercicios, lectura. Esas son las recomendaciones para ir cambiando los hábitos. A nivel odontológico, uno de los tratamientos es la férula oclusal o férula miorrelajante, que es un dispositivo de acrílico diseñado para cada paciente y se lo debe colocar bien sea en la noche o en el día en caso de que el bruxismo sea muy fuerte. Doctora, Otra de las alternativas es el Botox, la toxina botulínica Botox. que se puede aplicar en esas zonas. Hay puntos donde se debe aplicar toxina botulínica en el músculo macetero y en el músculo temporal. Ha funcionado muy bien para tratar el bruxismo. ¿Algún riesgo por sufrir esta enfermedad? Sí, hay muchísimos ¿Hay riesgos. riesgo de muerte? No. Doctor exagerado, Dios mío. No, Yo no, espero que no. Doctora, Espero que no. No, hay que saber. Pues no. Cuéntenos. Sí hay riesgos a nivel craneofacial, sobre todo en la articulación temporomandibular. Puede haber trastornos en la articulación, lo cual genera muchísima molestia al paciente. Lo puede confundir con dolor de oído, o sea, es un dolor bastante fuerte. Puede tener limitación a la apertura y cierre de la cavidad bucal y se siente un salto y un ruido, o sea, puede también crear desviaciones mandibulares. Eso es parte de los riesgos, aparte de las complicaciones dentales que mencionamos anteriormente, como son las fracturas, complicación a nivel periodontal del ligamento, que son los tejidos de soporte de los dientes, fractura de las restauraciones, incluso ya cuando el bruxismo es muy agresivo, las facciones de los pacientes cambian por la hipertrofia de los músculos, sobre todo el músculo macetero, que es, digamos, el músculo masticatorio más relevante, ¿no? Podemos ver pacientes, mujeres, pacientes femeninas, que sus facciones cambian, tienen un rostro más cuadrado. Entonces, esos son los riesgos de padecer el bruxismo. Dios, para que tú veas, es mucho, quizá la gente puede parecer por ahí que no le haga mucho caso, pero es algo realmente importante. Sí, en consulta actualmente es uno de los problemas, digamos, más frecuentes. Es lo que puedo observar con mayor frecuencia. Pacientes que vienen con molestia, con desgaste dental, dolor articular, dolor en la zona facial, dolores de cabeza, que se puede confundir con otras patologías. Y si hacemos un adecuado diagnóstico, podemos decir que es bruxismo y darle su adecuado tratamiento. Pero basado en lo que usted ha dicho, doctora, bueno, viéndolo desde mi lado, vamos a decir del lado de la psicología, ¿usted opina, según su experiencia, el bruxismo viene a consecuencia de por ejemplo, de ansiedad o de estrés, o es lo contrario? Totalmente. El estrés y la ansiedad va de la mano con el bruxismo. Sí, el bruxismo nunca llega solo. Es un desencadenante, el estrés y la ansiedad. Digamos que la causa principal, el estrés y la ansiedad. Además de, como le comenté, la personalidad influye muchísimo. Personas que son muy hiperactivas, personas que son agresivas, que tienen cambios de humor, eso influye muchísimo. Doctora, ¿todos los odontólogos deben saber eso? ¿Cómo? ¿Todos los odontólogos deben saber eso? Por supuesto, sí, claro que sí.
Estamos preparados para hacer ese tipo de diagnóstico, tratarlos y dar un adecuado plan de tratamiento. Okay. Entonces, doctora, si yo recibo, por ejemplo, en mi caso, un paciente con ansiedad y también está presentando bruxismo, yo puedo trabajar la parte que me toca de psicología, pero al mismo tiempo debo enviarlo a un odontólogo. Sí, por supuesto. O sea, ¿se trabaja en conjunto? Sí, debe ser un tratamiento multidisciplinario. Odontólogo, cirujano maxilofacial, periodoncista, endodoncista, que son los especialistas en las áreas de la odontología, y la psicología es súper importante también. Va de la mano totalmente. Es lo que le recomendamos incluso a los pacientes que padecen de bruxismo, que acudan a terapia, a un psicólogo. Usted ahorita habló que los niños, por estar en la tablet, en el celular, pueden padecer, pero sí. también de noche le puede dar. Sí, es muy común. Igualito como sí, al adulto. Sí, por supuesto. De hecho, los niños, se dice que a temprana edad inicia el bruxismo y va desapareciendo a la mediana edad. Entonces, es muy común en los niños por el tema del estrés. Los niños, dígame usted, se les hace un poco difícil el manejo de las emociones. Y explicar qué es lo que sienten y la gestión de esas emociones. La gestión de las emociones. Los niños también pasan por situaciones de estrés, bien sea en el colegio, en la familia. Si, por ejemplo, está en una familia disfuncional, si sus padres se están separando, si sufren de abuso en el colegio. Entonces, a veces las personas piensan que como un niño se va a estresar, pero es más frecuente de lo que uno se imagina. Niños que son hiperactivos, que pasan todo el día jugando en la tablet, en el celular, videojuegos, están muy activos. Entonces, cuando van a dormir, su sistema neuromuscular sigue estando hiperactivo, entonces reflejan esa hiperactividad de esa manera. No, y recuerda que jugar un videojuego donde están jugando en grupo, hay muchísima presión por ganar, por tal cosa, y eso también le genera a los niños mucho, pero que mucho estrés también. Sí, eso influye muchísimo en su comportamiento. Y también, como usted decía, los niños se estresan más y uno no se da cuenta a veces. En un ambiente, por ejemplo, donde hay algún tipo de agresión, quizá de un padre hacia el otro, etcétera, y a veces la gente no sabe que el niño está escuchando y cree que el niño como que porque está pequeño no se interesa, pero hay muchísimas cosas. Entonces ahí es que nosotros vemos la consecuencia cuando vamos al odontólogo con el niño y el odontólogo dice, no, el niño está estresado, y el padre dice, no, ¿por qué? Porque no hay ningún problema. Sin embargo, puede ser que en esa familia haya muchísimos problemas. Así es. También otra parte importante es que los niños están en proceso de crecimiento. A nivel craneofacial y a nivel de la dentición, ellos están cambiando, ellos están creciendo, y el organismo, el sistema estomatognático, que es lo que abarca músculos, cavidad bucal, está tratando de adaptarse a esos cambios fisiológicos y entonces tratando de tener una oclusión normal. La oclusión es ese engranaje de los dientes superiores con los dientes inferiores. Ellos tratando de tener una mordida fisiológica, pues hacen esos movimientos mandibulares, tratando de que sus dientes encajen de manera correcta, pero es un proceso. Por eso se dice que inicia el bruxismo en la infancia y va desapareciendo a medida que ya va avanzando de edad. ¿Se puede prevenir? El bruxismo sí se puede prevenir. Damos ciertas recomendaciones a los pacientes, como cambiar los hábitos antes de dormir, hacer actividades que lo relajen, ese tipo de recomendaciones. A veces es difícil decirle a una persona no te estreses, pero ¿cómo le decimos no te estreses? Yo oigo eso a cada rato, doctora, en consulta. Dice, pues usted lo dice muy fácil, que reduzca el estrés. Qué lindo suena eso. Sí, pero tenemos que poner de nuestra parte. Claro que sí. Hay que poner de la parte y recomendarle a los pacientes que cambien los hábitos. Esas son las recomendaciones básicas. Y por supuesto su chequeo periódico con el odontólogo. Doctora, ¿cuál es el caso más grave que usted ha visto de bruxismo? Que usted diga, wow, pero este caso, o sea, ha llegado a un nivel... Sí, pacientes que pierden la dimensión vertical
O sea, hay un desgaste tan notorio de los dientes que el paciente le cambian las facciones. Y a su vez, he visto pacientes que han tenido muerte de la pulpa dental. O sea, el nervio del diente muerto. Ocurre una necrosis pulpar y eso conlleva hacer un tratamiento de canal y posterior a eso rehabilitarlo protésicamente. ¿Y has visto algún caso, por ejemplo, que se haya roto o se haya roto totalmente un diente? Sí, sí, fracturas dentarias, fractura de restauraciones, entonces por eso se debe hacer un adecuado diagnóstico para darle un adecuado tratamiento a los pacientes, saber cómo vamos a restaurar esos dientes, cómo vamos a hacer una prótesis y por supuesto indicarle al paciente su férula, que es un protector bucal de silicón o de acrílico, que sería el ideal. El acrílico es un material que es bastante rígido y protege las estructuras dentarias. Hablando de esos tratamientos, doctora, bueno, ya usted mencionó ¿cómo sería más o menos el proceso para una persona ponerse este dispositivo? La férula acude a la consulta, se le hace su examen clínico, su diagnóstico y para hacer el dispositivo, la férula, se toma una impresión, bien sea con algún material o de manera digital. Ahora existen escáner intraoral, ya algo más moderno. Ay, sí, qué bueno. Ya no se está utilizando tanto la toma de impresión. Ay, con no, ese doctora, eso es material. horrible, eso da náuseas de todo. Sí, es muy incómodo. Obtenemos un modelo de la mordida del paciente, de las arcadas dentarias superior e inferior, y se manda a confeccionar un dispositivo de acrílico, casi siempre superior. Ok, doctora, el tiempo de televisión es corto, el tema es bastante interesante. Esperemos una segunda vez para seguir hablando porque Sí, se nos sí. quedan muchas cosas sin preguntar. ¿Algún claro. consejo a los pacientes, a los televidentes? Sí, claro que sí. Lo más importante, acudan a consulta periódicamente y es importante cambiar los hábitos antes de dormir, hacer actividades de relajación, deporte, lectura, para así disminuir toda esa carga, esa tensión y ese estrés. Doctora, gracias por su presencia. Gracias a ustedes. Nos veremos pronto. Gracias. Gracias. Amigos, volvemos en breve con nuestro siguiente invitado. Antes de irnos, recuerden, si ustedes me ven poniéndome Botox, es que tengo bruxismo, no es por nada más. Así que nos vemos con nuestro siguiente invitado en un momento.